Hoe is dit sa ûntstien? Dit, no, je moatte it sa besjen. Wy ha in dingsloop, wy ha in dingsloop hjir by, no ja, rekke mar achter Dokkum út. En toen sei myn maat, want der lei dizze hiele bult balstiennen lei der, hy sei, wat moatte we mei dy rommel? No, toen sei ik op in gegeven momint, no, ik sei, dêr hoechst net oer yn te sitten, want dêr rêd ik wol mei. En hoe soene jo dit bouwurk omskriuwe? Oh ja, sjoch, je neame dit, oh, dêr komt it hast op del, in sitkûle, hè? Dêr komt it, ja. Yn de hiele wereld is net sa'n, miskien wol sa'n sitkûle, mar net mei in keamer derby oan, hè? Dêr komt it hast op del. En dat guod dat we hjir allegear sjogge, dêr moat ek noch fan alles mei gebeure? Ja, sjoch, hjir, ja, want sjoch, je wolle allegear fan dy, dat de auto's hjir yn ride kinne, hè. Want oars stiet it allegear achterinoar oan en as der ien tuskenút moat, dan sjoch, dit wol ik allegear feroarje, hè. Hoe neame se dat ek alwer? Dan kinne se hjir yn ride, hè. Ja. Ja, en dan wol ik eigentlik ek bestrating mei âlde balstiennen en soks al, ja. Ja, ja, der moat noch hiel wat gebeure, ja. Ik mei ek wol avensearje, tink ik, fanwege myn leeftiid, of ja, ik wit it ek net, hear. Hoe âld binne jo? Ik? No, ik ha 70 west, hear. Ja, ja. Ik praat wolris mei minsken dy freegje my hoe âld dat ik bin. Ik sei no, ik sei it is net te leauwen, mar ik sei, myn heit, wat bin ik dêr wiis mei, hoe no? Ik sei, toen ik geboaren wie, toen woech ik sa wat neat. En toen hat er my 2 jier letter opjûn. Ik sei, yn it begjin oan hoege je net wiis op te wêzen, mar yn it lêst oan wol, hè? Ja toch? Ja, sa beskou ik it, hear. Jo ha in dûbele leeftiid. No, dêr komt it hast op del. En as jo no werom sjogge op al jo jierren as arbeider, hoe soene jo je wurk dan omskriuwe? Ja, hâld der mar op, hâld der, ja, dêr komt der op del, hannelaar yn âlde boumaterialen. Mar ha jo dit no allegear troch de jierren by elkoar sammele? Ja, mar ik ha in protte materiaal ferkocht altiten, hear. Ja, mar de lêste jierren, nee, mar sjoch, ik bin der no ek sa'n bytsje út fansels, hè, dat, ja. As ik it sjoch, dan binne jo der noch net út. Nee, mar ach, ja, ik wit it ek net, ja, mar dat komt allegear wol klear, hear, dat, ja. Ja, as ik tsjin ien sis, jo meie it gratis ophelje, dan binne se der gau, hear. Ja, toch? Ja, want ik jo hear, en jo wienen altyd in hannelaar, jo jouwe net fergees fuort, dêr leau ik neat fan. Nee, mar by wize fan sprekken, hè, dat, ja, ja, ja. Mar ien ding meie we wol konkludearje, jo ha hiel wat materiaal troch de hannen hinne hân troch de jierren hinne. Ja, fan hier, ja, nee, dat is, nee, dat is, dat is, nee, dat is ûnfoarstelber. Nee, want ik ha grutte pleatsen, de aldergrutste, de aldergrutste pleats hjir achter Drachten, ja, dy ha ik toen, oh ja, dy man dy hat my holpen, dy't derop, op, ja, dy hat my toen holpen, ja. Mar dy slopen we allegear mei de hannen, hè. En toen bin ik, oh ja, mar toen bin ik, ha, ja, ik ha in protte gelok hân yn myn leven, hear. Want ik, as dy man net by my west hie, dan hie ik der noch sitten. Ja, ûnder yn 'e grûn. Ik hie de klusoarbeitel, de klusoarbeitel en op in gegeven momint wie der sjuster dêrûnder yn. En dy rekke ik kwyt en toen lei ik op 'e knibbels te sykjen en we tochten wat der gebeurde. Stoarte beide kanten alles yn. Ik lei ûnder in frachtauto fol sân. As dy prins dy is ommers ferûngelokt, dy lei ûnder de snie. Mar ik ha wolris tocht, ik hie folle better ûnder de snie lizze kinnen. As dy grutte frachte grûn. En dy man, ja, oe, dêr moat ik ynkoarten ek wer hinne. Dy hat my derút groeven, mar dat wie in handige kearel. As ik in stadiger hân hie, dan hie ik der noch sitten. Ja, dat ha ik, ja, ik ha wol gauris, ja, nee, ik ha wol gauris wat hân, mar wat in gelok, net. Ja, de ien is folle gelokkiger yn it leven dan de oar. Hâld dat mar op. Ja, toch? As ik de hiele dei wurke ha, dan sit ik hjir jûns even om in bytsje by te kommen. Want ja, wy ha it de hiele dei hartstikke drok op it kampearterrein. En dan jûns wol ik even ta mysels komme en dan gean ik hjir lekker sitten. Ja, de hiele dei mei minsken omgien ha, dan is it ek wol lekker om even neat hoege te sizzen en eventsjes nei bûten sjen en even ta rêst komme. Dat is it yn feite. Ja. No ja, it in bytsje ynrjochten hjir, dit hokje. Ja, sjoch, as ik neat sjoch, dan sjogge we dêrnei. We're all going on a summer holiday. No more working for a week or two. Fun and laughter on our summer holiday. No more worries for me or you for a week or two. En no is it seizoen eigentlik hast klear. Dus no kapot? Ja, we Ja, sitte der no kapot, ja. Want dat is elk jier wer itselde. Hè, as je deryn sitte yn it seizoen, nou ja, dan draait alles en dan sit je deryn. Mar dan sa heal augustus, begjin septimber, no dan sitte we der allebei wol trochhinne. Want ja, je binne 24 oeren bin je oanwêzich. Ja, je sliepe dan wol, mar dan noch mei de telefoan neist it bêd. Dat freget toch in protte fan je. En ja, dan rûn dy tiid dan sit je der wol trochhinne. Mar ja, no hawwe we in moai foarútsjoch, want we geane moarn op fakânsje. Dus ja, hearlik.